Duniyawo jotoni slai pavitra rista eba gothar relationship sudu buma tei bwsani obahai kwcharo simi ongo buma bwsa tei bupha obono karui tei alaidono nai naikha hingke kebon phano gothar relationship nukjakya phiaba tamo ongnai o gothar relationship o jodi dag nangui thangka hingke buma tei bwsani kani kwcharo o relationship gothar je tongmani obo joto tuio kochogui thangbai nai tei tuisumu kosom bai siljagui nukjakya wngui thangnai norok kubui no khnaka ang tini norok no story sana thangui tongo khoroksa buma tei khoroksa bwslani je buma bwsani relationship norok to kaham khlai no saimanna je buma no bahai ke respect ri tei buma ni swango athar pathar wngrakya bidi secret nungya tei sikla sogui thangmani ulo ri porjonto se kaham ke kanrakya wngui thango phiaba somaj no karui somaj ni hakchalo thangui o buma tei bwsla no emon je yapri seka somaj rok tamo sanai obono uansukya karui buma tei bwsa kaisa yapri seka emon je uanama singcha lama o je khoroksa boyfriend tei girlfriend yapri sema jagao hingke o kokrok no khnaui baksa belai kheno uanajaknai tei o bwriba tamo sawui tongkha omo hai rok ni pano comment khlaibai nai phiaba omo true story norok poilano hoite paithak jora jora sak o video no nai tongdi joto story full no saimanani bagui borok je yapri semani hingke khoroksa girlfriend boyfriend tei husband wife ni kwcharo simino omo hai ongo omo tei jagao borok yapri seka buma tei bwsla norok o pura story no khnabai mani yagulo norok ni mokol bo muktui klainai khoroksa buma wngui bahai ke nijini bwslani bagui uansukliya tei bwskango thangui borok ni kwnui kwcharo emon je kotna goti thangmani yagulo borok jail o porjonto habnani nangkha phaidi hingke saiman lainai o pura kahini o huijak koktoma tamo tong hingke video no chengnani swkang jotono no koinani muchungo je ani video no fuilano hoite paithak jora jora sak skip khlaiyawi nai tongdi video no pura saimanani bagui tei bujinani bagui o kahani ni pula chengjakma hingke New Mexico ni simi aro tongnai khoroksa bwrui Monica Marquez borokni nogo khoroksa bwsla ebekeba jwla achaika cherai phiaba o bwrui ni bwsa achaimale achaika phiaba bo sawi manya o jerai achaimani bupha sabo tamni hingke o bwrui kono dino phano kaijaya tei relationship bo phayako relationship mane kothar relationship sao boyfriend girlfriend omo hai relationship phayako tei masa bai simi relationship tongya omo hai random borok bai tongo hingke norok bo bujiwi numankhana omsuk kok sama baino tei koyek bosoro no o bwrui ni onek no boyfriend wngui paikha bosor salia koyek mas ni swkang bo onek no boyfriend bai malai paikha aboni yagulo bo sawi manya je sabo bai bo o bwsa kwchakha tei saboni bwsa wngna obo kono phano sawi manya omo hai ke random borok bai tongmani bagui tei bo je cherai no delivery khaimani o cherai no kubuni borok no yafarui rekha tei buino sawi rekha je o cherai bini bwsaya hinui tei aboni simi kono bo bai relationship korikha hinui omo hai ke yafarui rohorka buino tei jephru simi o cherai no buino yafarui rekha aboni simi kono phano khos khlaiya tei o cherai no bo kono dino phano tei kifilui naifaya hinui direct no sawi rekha agreement sign khlaima hai ke paper rogo bo sui rekha tei onek bosor lai thangmani ulo bo obo pogui thangka je bo khoroksa bwsla ebekeba jwla no achaireo hinui omo hai ke no kwbangma bosor lai thangka tei o kwbangma bosorni bisingo bini bo kwbangma boyfriend bai bo malaikha phiaba oboni kwcharo boyfriend baile malayo phiaba kebo bai phano bo kaijagya kho tei kaijagya no bini umor prai 36 bosor kawi thangka tei je bini cherai no buino roi rohmani obo bo 20 bosor wngui thangka tei 20 bosor umor wngui thangmani yagulo norbo uansukgui ni mankhana je
o je bwsla bo baino rohari mani obo tabo ke sikla sogui thangka hinai phiaba tabo hingke monika ni halat kisafano hamya phiaba bo je jaga o samung khlai tongo ar jaga ni hoite kaham korang no income phai tongo je bo buini aro rang ajigoi income khlaima bai samung tangoi omo bai je bini nogo nangmani tei je mani rok nangmani obo joto pai purapuri khlaibai ka obroi phiaba monika amsik jorao wansuka je bo amsik bosor jora tui amsik chelarok bai relationship bo tongkha phiaba tabuk suk jora kebo bai phano kaijaknani bagoi wansuya ko in fact bo bini bwsa porjonto achaikha aboni yagulo bo tabuk suk jora wansuya kohinai bo teisa wansugoi naikha o kogrokno bwsa achaimani 20 bosorni yagulo phano bo tabuk suk jora single no pho te o single bo sak saijong belai kheno saijong haima tongma bai belai kheno tamo hai wngjakha phiaba a jorao bo teisa haina hai ajomsa moito manjakha je bo je cherai no achai riwo o cherai no moito manjakha phiaba norokno ang puila no sawi khanarika je bo boino adopt riwi paimani yagulo bini bwsa bai tei malaya tei khosbo khlaya hinoi agreement sign khlaijak phiaba aroni government ni anusare je sawi mankha je malai manya phano bo jagao tong obo khos khlai mano hinoi khos khlai tongoi man phano bo ar jagao thangai manya malai manya obo government agreement sign khlaijak tei o wansugui tongmani khos khlai tongmani jorao no bini thani o kaisa information sokpayo je bo afro saimani thangka je o salani bomo petrusson hinoi bo tabuk texas sahara tongui tongo hinoi saimankha aboni yagulo bo bin bokhoroko kwbang mano idea wansungnani chengkha je bo bahai ke government rule no taniyawi bahai ke bin bwsla bai malai man omorok kwbang mano wansuka bokhorogo tei research rok bo khaika internet roko search khlaioi government rule no break khlaioi bahai ke malai mano oborok jotoni silai sikang bo kwbangma plane no swnamka phiaba o plane jotono tuio kochok baikha kaisa pono kamo rileya aboni yagulo bo lengjagoi naitongmang khos khlaimang bo achogoi paikha bahai ke bo naitogoi mansinai ang bahai ke naitogoi mansinai ani o selano hinoi tabuk hingke bini life bo kaisa no wish eba khiba issa tongo je bini paithak langmano waisasuk malai manani omono bini ichha bini bwsla bai aboni yagulo bini bokhrogo kaisa idea phayo tei o idea ni through no bo facebook o account khulugoi petrusson bumungoi mong search khlaio tei ar jagao search khlaimani yagulo texas shehar ni je petrusson bumungoi tinta account nugjagoi phaika tei o tinta account no bo kok senani chengkha tei kok samang saimanka je monika je bini bwsla no naitogoi tongmani bini bumung tabuk facebook o mr petrusson bumungoi khulugjak hinai tei teruk khlaioi bo bai kok sanani chengkha bini bwsla bai tei teruk kok samang bo joto khulasa khlai paio je bo bahai ke bono ar jagao yakarei kabo tei bono bini asol buma hinai obo joto khulasa khlai rekha bini bwsla no yang phaijing hingke petrusson ni bwkhago bo kisa saiman naileyano petrusson ni tabuk umor 20 years tei amsik bosoro bini khoroksa bufa pelai kheno gunang bono je adopt khlainai bono pusiwi tori logrekha 20 bosor jora tui bufa je bono adopt khlainai rang bo gunang bono belai kheno hamjago mayo bo khlaio phiaba bini business ni bagai bono bisi time bo rewi manya a jorao petrusson bo wansugo je bufa maya khailai male khlaio phiaba kahamke parbaris eba khiba khel khlai tlangai manya o jorao buma tongkha hingkaile kahamke naikoloi tlangai man khamo hinai wansugui tongkha tei a wansugui tongmani jorao no bini buma bo nugjagoi joto khulasa khlai reka bahai ke bini buma bini je adopt khlaijak khlaina harnai je bini baba obo bini asol baba ya bono adopt se khlaina haro okok rok saimankha tei okok rok saimanmani yagulo je petrusson ni bwkhao bini bumani bagui kwbangma jolimung rok bo happaikha
bo school college porui tongpro bo bini bumano toyi bini dol rok kwbangmano bully khlaio tei omhai cases rok bo nukjak khaje Petrison no bwskangni hoite bo bono bully khlaimani eba ke bo bono kokbai lengai maro tei aboni yagulo bini bwkhao belai kheno jolima kwbang wngwi thanga jere phuruni simi no tei a jorao buma bo haike text khlai rika bwsla no saimanmani yagulo buma hinui bo belai kheno jolijak khatei bo walaikha phiaba bumani obo bwsa thui ok obagui buma bwsa no truk truk khai kok sawi manri bo paio tei sapta kwrwngwi borok kok bo salai tonglaio tei bising buma bai kok sawi tongma jorao Petrison bo belai kheno excited wngjak je bini 20 boshor buma bai distance amsikya hachalo kagwi tongmani yagulo 20 boshorni ulo malainai hinui belai kheno excited Petrison a jorao tei khaksa bwkhak bo Petrison ni buma bo belai kheno excited bini bwslano amsuk jora naitongmani yagulo manmani bagwi tei malainani bagwi belai kheno excited babai ni bwkhak tino time phaika November 2016 a jorao borok buma bwsa khorognoi malainani bagwi ready wngja kwbangma gonta travel khlaimani yagulo Monica Texas sehero soguyo tei a Texas seher ni kaisa park no borok meeting ni bagwi plan khlaijak tei a park bisingo sogui Monica berencho achuk drobono Monica ni uklogo naharui naimani ulo bini uklogo bo khoroksa slano himui phaimani nukha tei a sla Petrison no tei o chela je bini bwsla tongnai bini mokolobo muktui phaijak tei amsuk boshorni yagulo buma bwsa malaimani yagulo belai kheno mokol mukti kupulung khlaiwi kwbanglaiwi kaplaikha tamoni hingke o buma tei bwsa 20 boshorni pore tabuk malai tongo hingke 20 boshor or jagani kogya norok bo obo saimano tei salja din buma tei bwsa bai kagwi tongnase onek tugo phiaba borok hingke boshor boya pura 20 boshor se hingke norokno wansugui naisidi khoroksa buma tei bwsani bagwi bwsuk jora kutuk wngkhana jora kutuk ni ulo malaimani yagulo borokni bwkha bwsuksi tongthokna tei o tongthokmani hamjakmani bagwi borokni mokol muktui phaiwi chirigwi kaplaikha a jagao no kwbaglaiwi aro malaimani yagulo bo bini buma bai dinner bo thanglaikhya tei Petrison je bini lai thangjak laibo je kotimani o kogrokno buma no sawi khwnarikha tamo sawi khwnarikha hingke bo study bo bwsukse kaham hinui tei bini laibo bo onekno samung khlaikha omahai rok hinui saka bumano joto kok share khlaikha tei buma bo bono lai thangjak kogrokno tui joto kok share khlai khwnarikha tei ang norokno puilano sajak tongo je government ni rule ni hisabai borok khorognoi malai manya jodi malai mangkha hingke o rule no break khlai malaikha hingke jail wngnai hinui agreement sign khlaijak aboni yagulo borok khorognoi malai baikha malai baimani yagulo Monica haino hai bini nok New Mexico o kifilei thangka tei koyekdin lai thangmani yagulo Monica ni bini nijini bwsla nijini nogo phaikha tei Monica first time afro bini bwslani bagwi maimui rok songkha tei songui bo charikha bwslano tei hakino borok movie rok nailaikha a dino tei borok alada different bed o tholaikha tei hakino phungbo ailaikha tei hakino phungbo aikha dibor wngwi thangkha tei diboro achugui tongmani jorao borok sofa o achuklai tonglaikha tei achugui tongma jorao no khoroksa tei khoroksani bokolo naisikjak tei wngkha naisikjak tei wngmani yagulo borok bwtui feelings o kwlwkha obo ang explain khlaimania norokno bujiwi nahadi mokol bai mokol nasigui naimani yagulo borok khoroksa tei khoroksano kiss khlailaikha puila o hingke borok bo wansugui mania je tamo haibo wngjakha buma tei bwsa phiaba borok o kokno wansuyawi borok a feelings o kwlwklaijak tei kwlwkte borok kubuni step bo yapri seka hingke norbo o kokno bujiwi no nasidi ang tamo sanani nai tei dine din balogo truk
tin salayo Peterson tei bumani kani kisaro relationship bote bo kerak anggai thango haikena Peterson din kolok romui nogo thangya tei nogo thangai bo buma bai amo haikena malainani phayo delino tei tabuk sal phaika tei 2 mas anggai thangka bo bini buma bai ar jagao tongmani tei o 2 mas o bini bufa bai bo thanglia je bo nogo tongmani cherei phuru tei je bini bumani nok Mexico ar jagao tongguino bini buma bai tomung hamya tonglaikha ar jagao interview o borok khorok nui o kongno gosiwi porikha je Peterson no pela slai sikang bini buma no obo approach khlaio te request khlaio je omo hai tomung tongnani bagui hingke buma bo interview o omo srai no sawi khnar ka je bobo gosika te bono omo hai rok khlaidi hinui saka hingke narok okogrong no khnawi wansugui no man khna je borok ni relationship hamjangma o phano buma bwsa omo hai hamjangmani ya borok girlfriend boyfriend te First approach was actually me. What happened was we were hanging out and just talking, just laughing, and I looked at her and she looked at me and I'm your mom and you're my son and I am falling in love with him. He said, "Are you really?" I said, "Yes, I am." He said, Monica no buni neck board eba kiba bini noga nagini je asporoso tongnai borogrok bono kisafono sajagya te o sajagya angma bai kaisa tabu hingke bono hinani bagui kokbo manai thangka te o sujugno bini neck bo rokhingke bahaike khibnai ba te o sujugno nai no bo police rongno khobor oi rekha je bo bini bwsla bai or jagao alada affair tonglai tongo hinui te police rok bo phai borokno mokol bai thangno romui naka tomung hamya tongmani te buma tei bwsani kani kasaro kaisa rules tongo je borok omo manaino kunudino phano khlai manya tei je khai manmani hingke omo hai 50 country o nukjago chini je India country o hingke omo hai nukjagya te o rule ni bagui no borok romui najakha te government je rule break khlaimani obono tuibo te police rok bai romui najakmani yagulo borok jail aboni yagulo interview sungmani yagulo borok joto khulasa khlai rekha